tervist, minu nimi on Taavi. Mina olen Maria. Ja oleme kokku koondanud siia nüüd sellised vahvamad suvised, kõige hädapärasemad seadmed, mida siis võib leida Telia poodidest ja e-poest. Näiteks mul on siin laua peale pandud kõikidele ekstreemspordi sõpradele sellised GoPro lisavarustused, nimelt siis ujukid, ehk siis kui kasutate GoPro'd ütleme kuskil veekogudes surfimisel ja kukub ta teil vette, et siis sellised eleoranžid seadmed aitavad neid siis vee peal hoida. Ja ütleme ka sellistele natuke rohkem ekstreemspordi sõpradele, lumelauduritele, motocrossi huvilistele ka väike pult, millega siis, kui on teil kiivir küljes GoPro, mida ei saa käega enam külge tööle panna, siis puldiga hea kiiresti sisse välja lülitada. Aga Maria, mis sul laua peal on? Minul on erinevad kõrvaklapid, 3 tükki erinevaid, et alustan siis kõige sportlikumatest, et kõige nõudlikumale kliendile, siis on Bluetooth kõrvaklapid, on ainult üks juhe, mis käib ümber pea ja siis lisaks siin juhtme kõrval jookseb siis helkur riba, et see on nagu lisa helkuriks, et niiguni ei saa olla liiga palju. Et veelgi turvalisem. Veelgi turvalisem just ja siis hästi ergonoomiliselt kõrvaklapi osad, et need väga kõvasti lähevad kõrva sisse, et siis nad nagu ei liigu. Saab vastu võtta ka oma telefoni kõnesid, kui tulevad. Selles mõttes, et väga mugavad, hästi kerged on ka. Ja teine variant, mis mul on siin ka JBL-i omad, on siis, need on nüüd juhtmega, et need ei ole nüüd Bluetoothiga, aga nad on hästi kerged, nad on isegi kergemad kui need, mis on ilma juhtmeta, eks siis on Bluetoothiga. Vist natuke soodsamad ka? Nad on soodsamad ka. Ja juhtu saab ka. Nii, siin saab juhtu saab ka, nad on kõik on higikindlad, selles mõttes siin saab vastu võtta kõnesid täpselt samamoodi, et väikene mikrofon on ka siin mõlemal, teisel on ka mikrofon olemas. Sisse need on tavaline see ots. Mis sul need on? Need on nüüd natukene sellised uhkemad. Need on suuremad ka. Need on hästi kompaktsed. Kohe näitan. Teeme lahti. Need on juba sellisele suuremale muusikasõbrale. Need on juba suuremad. Ma teen nad lahti. Need on Bluetoothiga. Need on hästi mugavad. Need on sellised hästi... Siin saab isegi nagu seda natukene timmida ka. Need on siis need Beatsi kõrvaklapid. Just. Ja hästi hea selge heliga. Väga korralik mürasummutus. Ma ei kuulnud ise ennastki. Võib tahad proovida. Mürasummutusega on nüüd see, et neid tuleb ka aegalt laadida, eks? Tal on siin all olemas väike mikro-USB pesa. Kui saab ka juhtmega kuulata, siis selle mürasummutuse jaoks on teda aegalt tarvis laadida ka. Aga hästi mugavad on küll, et... Näevad väga ilusad välja ka sellised, neid on päris mitut värvi ka. Mitut värvi, jah. Et on kuldseid, valgeid, sinine oli ka või hall. Sellised variandid. Ja lisaks on siis, ma vaatan, sul on üks virtuaalreaalsuse prillid. Jah, VR prillid, et see on nüüd Homido virtuaalreaalsuse komplekt. Pisut põhimõtteliselt sarnane Samsungi omale, aga selle erinevusega, et kui Samsungi saab kasutada ainult Samsungi telefonidega, siis Homidot saab kasutada nii Apple telefoniga kui ka Androidiga. See vahemik on siis 4 dollarit kuni 5,6, et ükskõik milline seade, millel on see võimalus VR-i kasutada neid VR-programme, et kõik läheb sinna sisse. Telefon läheb siit eest sisse. Ma natuke eile googeldasin, et kõige parema elamuse saavad siis need inimesed, kellel on 5-tollised ekraanid. Siis on see vaatenurk kõige parem. Ja ka prillide kasutajate peale on mõeldud, et siia tegelikult mahub. Ta on võimalik seadistada nii, et saab ka prillidega kasutada. Aga minnes tagasi nüüd sportiteema juurde, siis mul on siin laua peal ka 2 aktiivsest monitori. Üks on siis natuke soodsam, on siis Misfit. Ja teine on siis Samsungi uus Gearfit 2. Milles see erinevus neil on siis, et jällegi Samsungi saab kasutada ainult Samsungi telefonidega, aga jällegi loeb nii pulssi samme, mis ma avastasin, et tegelikult tal on ka olemas sellised funksioonid, et kui te jälgite või tahate lugeda palju te päeva jooksul kohvi joota või vette, et siis sellised funksioonid on täitsa olemas. Et pulssi ta loeb siis optiliselt. Just, et tal on siin all selline andur. Iskuskindel ja värviline ekraan. Misfitil nüüd ekraani ei ole.
Misfitil ekraani ei ole, aga Misfiti puhul on selline huvitav asi, et kui ta nüüd tööle panna, siis tal tekivad siia selline tulukeste ja, ring. Nagu, ja. Ja, et ta näitab nende tulukestega ka kellaaega, et ta näitab tundi ja minutit, et siis saate aru, mis see kell täpselt on. Aga mis teda veel eriliseks teeb on see, et kui nüüd käe peal ei taha teda kanda, siis ta saab siit välja võtta. Tal on olemas selline väike vidin ja siia külge saab ta siis panna nii, et sisuliselt võib ta panna kas tasku külge või bluusi külge ja ta loeb kogu aeg neid päevased aktiivsuse nii-öelda näitajaid. Ja... et tema Misfit on nüüd veekindel, aga see eelmine Samsung on siis pritsmekindel, et sellega... Just, et päris ujuma ei tasu minna. Aga Misfit on siis kuni 30 meetrit veekindel. Mis karbid sul seal veel on? Minul on siis terve komplekt autos, võimalik siis kasutada erinevaid nutiseadmeid. Et näiteks nendele, kes tahavad kasutada oma tahvelarvutit GPS-seadmena, väga mugav hoidik, muutan selle kohe välja ja näitan teile. Siis on ta universaalne, ükskõik mis, kui suur ja milline, mis tootja tahvelarvuti läheb siia vahele. Saab siis niimoodi nagu reguleerida teda niimoodi korralikult. Ta on hästi kõva kinnitusega ja teda saab panna nii siis klaasi peale, kui ka tal on kaasas ka selline armatuuri peale, kes tahab panna, on siis selline, et siit ta kleepub sinna külge ja seal on siis selline iminapa koht, et on väga hästi mugavalt saab kasutada. Lisaks on mul siis selline kahe võimalusega kaabel, kus ma panen korra ühekaset käest ära. Kaks võimalust, ehk siis ta saab nii Apple telefoni lightning kaabel kui ka mikro USB, et ta on siin üks teise peal. Selline. Okei, väga mugav. Ta on siis selline komplekt, et ühe korraga saab siis kõik autos vaja mineva kätte, eks? Just. Ja siin lisaks on siis kolme otsaga autolaadija, siis kokku saab nüüd kahe telefoni asemel kolm telefoni ära täis laadida. Et selline siin vist on natuke näha ka, et see on kolm otsa. Terve pere saab oma seadmed korraga ära laadida. Ja siis on telefoni oma täiesti tavaline. Selline täna on ka mitu varianti, et saab panna teda nii selle ventilaatori külge, kui ka siis auto ekraani, selle auto klaasi külge, just selline mitu varianti. Need olid sellised kasulikud asjad. Mul on siin ka laua nurga peal on selline väike vidin võib-olla sellistele lõbujanulisemate inimeste jaoks, et kes rannas ei viitsi niisama päevitada, et siis siin on väike droon, pärrot. Et sellega saab siis nii-öelda ringi lennata, harjutada oma droonikogemusi, et kes ei taha kohe minna suure kalli 1500 eurot maksva Phantomi peale, et siis see on selline hea algaja droon. Tal on väike kaamera siin all ja täislaetud akkuga ta peab siis umbes 9 minutit. Et siis ta tahab 25 minutit laadida, aga sellega saab siis teha igasuguseid saltosid, trikke. Tal on propellerite kohal on kaitsed, et kui ta ka kukub maha, et siis temaga suurt midagi ei juhtu. Ja kaasas on ka kaks sellist väikest mehikest, et kelle võib siis siia peale lendama panna. Kotsi saab lennutada ja teda saab ka juhtida siis nutiseadmest, et ei ole eraldi pulti. Just, et tal on eraldi rakendus, et selle rakendus lähte telefoni alla ja saategi sellega lennata. Aga sellised olid siis meie sellised 10 soovitust, kes tahab rohkem näha. Seadmeid on veel ja palju põnevat, et telia.ee pood ja ka poed. Kõik head! Kõik head!